Austrália prontu servisu hamutuk ho governu Timor-Leste, hodi dezenvolve projetu Greater Sunrise iha futuru. Segunda-feira semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho reprezentante governu Austrália ba asuntu Greater Sunrise, Steve Tex, iha Palásiu Governu Dili. Reprezentante Austrália ba asuntu Greater Sunrise, Steve Tex, informa, iha enkontru ne'e ko'alia kona-ba maneira ba oin, oinsá mak bele dezenvolve projetu Greater Sunrise iha Timor-Leste, tanba projetu ida-ne'e importante tebes ba timoroan sira. Prime Minister to really discuss how we can get the Greater Sunrise gas field going and how we can make sure this project gets up. Obrigada barak. Imi hatene señór Steve Bragg hanesan reprezentante espesiál Austrália nian ba asuntu Greater Sunrise. Ohin loron iha enkontru Primeiru-Ministru no mós Ministru Petróleu no Minerais sira ko'alia kona-ba maneira ba oin atu dezenvolve projetu Greater Sunrise. We realise how important the Greater Sunrise gas field is to Timor-Leste. It's important for your future. It's important for the future of your families to come. And the Australian government is committed to making sure we can get the project up, and that's what I discussed with the Prime Minister, how we can do this, how we can make sure that this project is a viable, effective one for the future. Austrália rekoñese projetu Greater Sunrise importante tebes ba ema Timor sira no mós família Timor sira hotu. Austrália komitmentu atu servisu hamutuk ho Timor-Leste dezenvolve projetu ida-ne'e iha oin, iha maneira ne'ebé maka viavel no teknikamente viavel ba projetu ida-ne'e. And this won't be the only time I'll be here. I'll be here numerous times, but we're hopeful that we can get some outcome by certainly sometime in the middle of next year, and look forward to working with the Timorese government, with Prime Minister Gusmão, with the other ministers to achieve this in the future. Thank you very much for being here. Thank you. Imi hotu hatene katak ida-ne'e la'ós nia vizita dahuluk, ida-ne'e nia vizita dahaat hanesan reprezentante Greater Sunrise nian, reprezentante espesiál ba Greater Sunrise nian. Sei iha tan vizita no sira sei diskute kle'an liután atu dezenvolve projetu ida-ne'e ba oin iha tempu badak karik iha tinan oin iha fulan Juñu sira-ne'e. Ha'u tau menta de'it ohin ha'u dehan hotu-hotu Austrália hakarak projetu ida-ne'e dezenvolve ho maneira ne'ebé maka teknikamente no viavel komersialmente. Kona-ba prosesu atu dada Greater Sunrise mai Timor-Leste, nia afirma, sira sei haree estudu ne'ebé daudaun ne'e atu halo viabilidade ekonómiku ne'ebé mak oferese ba Timor-Leste, no mós ba kompañia sira ne'ebé envolve iha projetu refere. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.